Vhahwelelwa vhoṱhe vha tshivhalo tsha 18 hu tshi katelwa na dzikhamphani khathihi na minisiṱa wa kale wa zwa tsireledzo ya muvhuso Vho Bongani Bongo, vhashumisani navho khathihi na vharathu vhavho vho ḓivhonadza khothe ṋamusi. Fhedzi phanḓa ha musi tsengo i tshi bvela phanḓa, muhwelelwa wa vhurathi Vho Blessing Singwane vho ḓo humbela vha vhutshutshisi ha muvhuso uri vha vha ṋetshedze dziṅwe bammbiri dza mulandu uyu sa izwi vha tshi khou shumisa ramilayo muswa. Fhedzi Vho Bongo vha ri izwi zwoṱhe ndi nḓila ya muvhuso ya u ongolowisa tsengo. With regard to my case, I have everything. I'm just waiting for the state to give its side of the story. So other accused were not given necessary document by the state. I think because this investigation started 2012, it shouldn't be a difficult thing for the state just to give those documentation. I think it's an indication again that the state is never ready. Muhwelelwa wa khou pomokwa uri vho engedza mutengo wa mabulasi mavhili nga nḓila yo kalulaho e a rengwa fhasi ha vhuvhili ha mimasipala. Mabulasi ayo ndi ane ha khou pfi nga murahu musi o no rengiswa o dovha hafhu a rengiselwa muvhuso hu sathu fhela na mithethe mingana. Kha bulasi ḽithihi vha muvhuso wa vunḓu wa madzulele a lushaka vho badela masheleni a paḓaho 37,5 wa milioni wa dzirannda, fhedzi muṋe wa bulasi o ṋetshedzwa milioni dza 50 fhedzi kha masheleni ayo. The plea is of not guilty because the charges has nothing to do with me personally. So we're waiting for the state to lead its own case and close this case. Then we'll take it from there. But we're ready. This has nothing to do with criminal investigation whatsoever. It's a politically motivated case. Vha vhutshutshisi ha muvhuso vha ri vha ḓo ṋetshedza bammbiri dzine dza khou ṱoḓea nga Ḽavhuṱanu, nahone vho thudzela kule maambiwa nga Vho Bongo a uri zwa u fhirisela phanḓa tsengo ndi nḓila ya u ongolowisa mulandu uyu. We have various state witnesses who are lined up to testify during trial. So all I can say is that the state is ready to proceed and we still believe that they all have a case to answer. Tsengo ya mulandu uyu yo fhiriselwa phanḓa kha vhege i ḓaho nga Ḽavhuraru.